Buddho pujo sijje jai mottun upasok upasikaune pijer gojjonde. Siddhartho Buddho obar agedi te je pachan somon dekki sini hi hi tara bile hobor no pan. Te mui boiyot purine puri se pachan somonor otto piyong. Onguttor Nikayot Mohasubin Sutrobot agede, Siddhartho Buddhotto labor agedi je pachan somon dekki, te se somonani hi hi? Ek nombor, first somonano dekkede bek pittimiyan tar bichon oye. Himalaya porbotto uyede tar baluj. Bang attan jiye purbo sagorot, den attan poschim sagorot, aro den theng dokkin sagorot jiye. Te ei ottoan duon Siddhartho Bodhisotto te Buddhotto obo, Buddho lab guribo. Aro di nombor sobonan dekkede nabittun tiriya nange ek prokar kit podongo honde ai sigun prani, sigon sigon prani. Ta nabibottun duri bili agajodi uri jiyon, meg porjonto lungo undoi. Ei ottoan bujeyonde Siddhartho Bodhisotto te Arjo Ostangik Margo hobor pebo, lab guri paribo, buji paribo, debo o manuchunore ei pittimit te bujei di paribo Arjo Ostangik Margoan hi. Tin nombor somonan dekkede dup gurinei je puk agon, kit podongo hon sigun, dup puk. Te tar thengottun duri adu porjonto bili ecchon, te adubottun udi no paron ar. Ei ottoan olo bohut manuj tadu ebak, tadu enei upasok upasikaune ta soron lobakki. Ser nombor somonan dekkede ser borno pek, ser babotte pek dup oyon. Sero hittettun nilo rong, sonali rong, ranga, aro hala ser babotte pek ecchon. Ene ta thengot tole purine puri se ser babotte pekkun dup oyon, bekkun dup pek oyon. Ei ottoan olode Kottriyo, Brahmon, Boiccho o Sudro. Ei ser babotte borno Bhogoban Buddho somoykalin somoyot elak. Ei ser babotte manuchun nahi soromon onei oi, probojja onei oi, tara bili orohotto margo phol lab guribak. Pach nombor sobonan dekkede biret porbodot, Hojora porbodot Bhogoban Buddho berar, guri guri age. Te Hojora oleyo ta thengottun duri mada porjonto ta hiyet hono ekkan Hojora no baje. Ei ottoan olode Bhogoban Buddho ser babotte samogri obab nei gurine pebo. Jemon iyot hoyede hi sibor pebo, sabek pebo, gum jebar hat pebo, aro hebatte nana babotte jinis pebo, osud pebo. Sini peleyo Bhogoban Buddho sinit hono lub no guribo, asokti no obo tar. Boraggo aro olode mukti, muktir iyet te sini olode hadot lagebo. Ei dokke gurinei Bhogoban Buddho pachan somon dokke. Te tumi do ekkunu ei Bodhisotto Siddhartho je 6 bojor kotor dhyan sadhona gojje, Buddho obar agedi je somonan dekke, te ei pachan somon.